Þegar ég kom heim frá námi í Berlín 1972 fékk ég strax starf hjá nýstofnaðri Þróunarstofnun Reykjavíkurborgar sem hefði það hlutverk að endurskoða skipulag borgarinnar. Eftir á áramót fórum við Stenka sig að vera saman. Hérna á myndinni erum við í Nýja Hrauninu í Vestmannaeyjum sem er ríkur úr. Eftir ár eignuðust við dótturina Tinnu sem hér er komin í sveitina í burðarrúminu sínu sem afi Valur heldur á. Eldri dóttir mín Hrönn var með í för og hérna eru þær að kíkja á kýrnar. Hvað er það fyrir? Það fyrir að bíta græsi. Kíkjum nú á skipulagsmál Reykjavíkur. Þetta er aðalskipulagið frá 1948. Hér eru strax komnar inn allar mestu vitleysurnar sem skipulagsmenn hafa síðan þurft að glíma við. Hraðbrautakerfi, mjög stíf aðgreining til dæmis atvinnu og íbúðarsvæðum, en með þessu urðu til eins konar svefnhverfi. Það versta var þó að öll norðurströndin var tekin undir iðnað þannig að íbúðarhverfi tengdust henni hvergi. (1962) var bætt betur og geysilegar hafnir ráðgerðar með allri ströndinni. Menn tóku einnig að útfæra hraðbrautakerfið og á þessari mynd er sýnd útfærsla á umferðarslaufum á móts við Kringluna. Hugmyndir af þessu tagi réðu danska skipulaginu frá 1965 þó að á þessum tíma væri farið að hverfa frá svona skipulagi í Evrópu. Það hvað menn úr öllum flokkum voru blindaðir á svona galla skipulagsins þýddi að aðskipulag var samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum í borgarstjórn. Unga fólkið sem hóf að endurskipuleggja borgina 1972 var meðvitað ranghugsunina og hóf að reyna að gera breytingar. Eina fyrstu tillögum mínum var að taka iðnsvæði á norðurströndinni, Mósvík Káir, það er sýnt svart á kortinu, undir íbúðabyggð. Og þannig er það í dag sem betur fer. Mikil aðdáun ríkti á steinsteypublokkum. En gömlu húsin, til dæmis á Bernhöftstorfu, voru fyrirlítin. Ónæmið á hver steinstöku kumpaldar passa illa inn í gömlu byggðina kom til dæmis fram í tillögu Seðlabanka Íslands við Fríkirkjuveg og síðan við Arnarhól. Mikil mótmælaalda reis og var bankinn loks að hrekjast út í horn á hólnum. Annar stórkostlegur galli á skipulaginu frá 1965
var að ekki var mikið hort til höfuðborgarsvæðisins sem heildar. Fór ég snemma að skrifa þetta og lagði lesbók Morgunblaðsins, til dæmis 1994, mest allt blaðið undir grein eftir mig þetta mál. Þarna bendi ég á að með brú yfir Skerjafjörðinn yrði byggð á Álftanesi í álíka fjarlægð frá miðbænum og Vogarnir í Reykjavík. Næsta mynd sýnir hver byggðasvæðin á flugvallarsvæðinu og Álftanesinu yrðu stór. Nokkru seinna lagði ég til að flugvöllin yrði fluttur á fyllingar út í Lönguskerjum. Eitt af því versta við skipulag hraðbrautakerfisins að það var lagt í miðri byggðinni og klýfur hana því í sundur. Ég lagði til að aðalbrautirnar yrðu lagðar fyrir framan byggðina á brúm milli nesjanna og svo hins vegar fyrir ofan byggðina. Hluti að þessu komið á rekspul í dag og telja að þetta sé eina bestu hugmyndum mínum í skipulaginu. Sem dæmi hve menn voru ónæmir á náttúrufegurð sést á þessu korti. Því þar hefur nýr Vesturlandsvegur verið lagður nánast í farveg Úlfarsár. Þetta eitt af því sem við breyttum í skipulaginu 1977. En í því voru margar mætar nýjungar. Skipulagsnefndir borgarinnar og við starfsmennirnir vorum mjög samstíga í flestum, en hérna erum við í vettvangsferð vegna skipulags nýju svæðanna, norðaustan Grafarvogs. Hérna erum við á leið tilbaka rútunni og Aðalsteinn Richter skengir í glösin. Næsta mynd sýnir skipulag okkar á svæðinu, en mótunin var mest í mínum höndum. Stoltastur ég af tillögunum að reisa öfluga miðbæ fyrir allt svæðið sem sýndur með gulu á þessu korti. Honum var ætlað að tengja svæðin beggja vegna Vesturlandsvegar með brú bæði yfir veginn og ána. Því miður var þessi miðbæjar hugmynd tekin út af skipulaginu. Annað stórt verkefni, þar sem ég gegndi forystuhlutverki, var græna byltingin, sem Birgir borgarstjóri gerði að aðalkosningamálinu 1994. Urðu geysimiklar umræður þetta plan í blöðunum og vegna þess að planið var sett fram rétt fyrir kosningar, þá réðist minnihlutinn mjög á sumar tillögurnar. Vinnuandinn meðal okkar starfsmanna þróunarstofnunar var góður. Þessi mynd frá því við hittumst 35 árum síðar, eða 2011. Vídeóbútarnir 3 sem hér fylgja berðu þessum góða anda og varanlegu vináttu glöggt vitni. Það var 17.3.2011 og við hérna þróunarstofnunar fólk erum að hittast á lofti í Humarhúsinu eftir 35 ára aðskilnað. Allir búin að segja ævisöguna sína. Sem að ég marka alltaf í minninu að hann sagði mann Bjarni, Þóraði, það verður að leyfa smá Kitti, annars verður ekki hugmyndir. Baldvin, Guðni, Hörður, Yngvi og Þorkir. Ég var búinn að vera hérna í ræktinni og var pallabúli og hérna hjá Jóninu og bara maður held að maður verið komið. Svo var ég einu sinni þessari nektarílöndu út í Kanada og þá valdi ég að hlaupa 6 kílómetra og fórstu þá ekki út fyrir dílöndu? Nei,
og svo byrjaði ég að hlaupa og ég hljóp hérna og ég var hérna, þú veist það, sko, ég held að ég væri orðinn sprinter og ég komst eða, sko, það var eitthvað svona, 5 ára stelpa sem var að sjá undan mér. Það var það ég... Þú leit út eins og einhver perri eða? Þetta var feik. Það smástu? Ég var bara feik. Ég man líka eftir því þegar þú varst að segja mér einhvern tímann frá þessu að þið sátt einhvern tímann, það var á fyrsta degi Helgi, þið voru 4 saman þú og Hulda og Jón, Dr. Jón Óttar og Sigrún Hreinn. Já, það skiptir ekki máli, en þið sáttuð allavega á fyrsta degi, sáttuð þið þarna saman við borð og ég man alltaf að við vorum náttúrulega allsnakin, en við vorum með töskum með okkur og við setjum. Ég man eftir því að ég var svona þegar við fórum í Júgóslavíu og vorum svona þrættum svona. Svo ég stekk ég hérna út í syndaðan út í víkinni hérna og sé ég eitthvað svona hvítt fólk að labba hérna og ég sé það svakalegur, þetta var eins og munni getur svona, þetta var svona bækur sem voru, það var að breyta lappir og undir líkamar, þetta var svona grannar líkamar sem fór ykkur allt. Ég horfði á eitt. Ég veit ekki það. Þá var þetta Sigrún Stefánsdóttir. Er verið að taka þau? Já, Háttisspenna. Já, Þetta er allt í fjölmjölum.